Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama. Ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Ni bula vinaka na taci keitou. Ni sa dau vakadeitaka tiko meda dau mai sota ena vatavata oqo ena tiki ni gauna oqo. Keitou vakabula tiko yani mai na Hope Channel Fiji ena kena studio e Suvavou kei na vuku ni lotu ni Kavitu e Viti kei Rotuma. Vakabula e vakayacori tiko yani kina yasana e 14, vinaka saka vakalevu na dau veisemati tiko ena veimata vakabauta lotu vaKarisito. Keitou vakavinavinaka tiko yani ena kena dau mai ciqomi ni makare ka matata tiko yani na veitalanoa e dau vakayacori tiko eke. Vei kemuni da sa dau sota e gaunisala, vinaka tale ga vakalevu na kena vakarogotaki tiko mai ni marautaki tiko na veitalanoa e vakayacori tiko. Drau sa bula vinaka na turaga. Sa bula, bula vinaka. De vinaka, sa dede beka, de so curu vou mai me rau talanoataki rau tale mada. Vinaka, caqo o Akeai, au turaga ni Nayau mai Lau, au vakaitikotiko e Lautoka, soqosoqo lotu tiko mai Lagilagi ena Commode Road. Ya na vanua au vakaitikotiko kina. Sa retire tiko na cakacaka, au sa tu voli ga i vale. Dau cakacaka vakalevu i valeniveivesu ena prison ministry. Dau caka Bible study tiko kina na veivukelulu taucoko. Vinaka vakalevu. Vinaka. Au dua tale, Samuela Talevesila, au gone ni Naviago, vasu i Namoli. Oya mai Lautoka, au veiqaravi tiko ena koronivuli, Sunshine Special School mai Lautoka. Vakawati, sa rua tiko na gone. Au cavutu mai na soqosoqo lotu mai Naviago, SDA Church, ena koro o Naviago. Au vakabula tale tiko ga yani vei iratou na noqu soqosoqo lotu mai Naviago ena aua talei vinaka oqo. Vinaka vakalevu, Navitalai Ligaitamana, Naluwai Rara Naitasiri. Vasu Naqia, Wainibuka, Tailevu, au sa vakawati, Cakaudrove, ena yanuyanu o Meqamea na koro o Dreketi, sa va na luvequ, sa tolu tiko na makubuqu. Noqu bubu tale ga, au na sema kina au mai Nasoki, mai Moala, mai Lau. Nikua au qasenivuli tiko ena koronivuli ni tikina o Rewa, e dau vakatokai Tovu ni Kavika. Tiko mai vaqo mai loma ni koro. Sa dua noda masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na tiki ni gauna oqo, keimami sa na dabe me veitalanoa. Dolava neimami vakasama me ka ni vuli vei keimami na veika e tovolea tiko o Paula me vukea kina na isoqosoqo lotu mai Korinica. E veisau na gauna, e tautauvata tiko ga na veika dau yaco tiko kina neimami bula. Keimami sa kerea na nomuni Yalo Tabu me na vukei keimami, vunitaki keitou na waqa qele, vakayagataki keitou ga me keitou idewadewa ni lomamuni. Keitou masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Dua na itukutuku levu sa dau dewa tiko, e dau vakayagataki vakawasoma ni e dua na qasenivuli levu, na vosa ra dau vakayagataka na vosa vakaperitania na history, e. E dua na qasenivuli levu na italanoa se itukutuku ni veitabagauna sa oti. E dua na ka eda laurai ni sega ni da vulica rawa na itukutuku ni veigauna sa oti. E vakavulici keda o veigauna sa oti ni da sega ni vuli rawa o keda mai na ka a yaco ena veigauna sa oti. Se a vosa vavalagi eratou kaya ira that we never learn from history. Our history teaches us that we never learn from history. E vakavulica tiko vei keda ni sa matata na ka a yaco na veigauna sa oti, sa tuvani mai vei keda meda qaqarauni, meda kakua ni sikalutu kina. E laurai vavinaka? E sega, ko na ka sara ga tukuni ga mai me kua, eda mai cava? E cacawiriwiri tu ga na vakasama oqo, e? Au nanuma dua na ka e tukuna dua na gone ni Totoya. Keirau vuli vata o Sere mai e Kolini Baravi. Dau tukuna o koya, ui, da tamata vata ga eda dui monamona. Io, e dua na vakasama ya. Bula vinaka Jerry, Lydia matavuvale ke dou sema tiko mai. Okay, na nodatou veitalanoa nikua na veiqaravi ka tosoi se kena kaukauwa e biligi ena cava? Ena loloma. Ena loloma. Na loloma tou a veitalanoataka tiko mai na veitalanoa sa oti, e? Emeni. Lako tiko mai na vakasama. Na Loloma. Okay. Wase 13, tiki tiko mai ya. Na kena vakayacori e dua na cakacaka ni yavutaki ena loloma. Kei na veitalanoa na mai yavutaki kina na veivosaki na gauna oqo. Eda sa vavaca kina na ikarua ni Korinica. Sa yacova tiko mai na ikaciwa ni lesoni, tou sa vavaca na ikarua ni Korinica, kei na itukutuku ni kena vakadewataka tiko kina o Paula kei na isoqosoqo lotu. Sa matata na veitalanoa sa oti, matai ni Korinica, e volai mai Efeso, ena vakasama ni via lako, sa qai tao, dua na kena veitalanoa, ka ga sa qai cakava o koya, sa qai vola o koya na ivola mai Efeso, me volavola i Korinica ena vuku ni tukutuku vakale kauta yani o Kiloi ena vuku ni leqa ko vesuka tiko na isoqosoqo lotu, e? Isoqosoqo lotu, kemudou vakaraica kemudou na turaga kei kemuni na sema tiko mai, na ka e yaco tiko ya, sega ni ka vou, e? E vesuka tale tu ga na noda isoqosoqo lotu. Ni da se bula tiko ena vuravura ivalavala ca, sega ni dua vei keda e agilosi, so na gauna eda na via veivuni, e matata tiko ni leqa e tarai keda. E tiko rawa tale ga na kena iwali. Tou mai raica oqo, oti ya, ena imatai ni lakolako ni kaulotu nei Paula ya. Na ikarua na lakolako ni kaulotu, ko lai butu ki Korinica kina o koya. So na veivosaki, so na vakatitiqataka na nona, na veikacivi vakaapositolo vakayacori vua, e? Okay. Ko na vakasama ya, o koya sa saga me tuvana ena imatai ni Korinica. Me vakamacalataki koya kina o koya, ni o koya ni apositolo. Right. Veitalanoa tou sa mai cakava tiko qo, ni qai volai na ikarua ni Korinica, qo sa lai volai mai Masitonia. E volai mai Masitonia ena ikatolu ni nona lakolako ni kaulotu o koya. Lai volai mai kina na ivola. Vica na ivola da na qai vakaraica tiko, vica na ivola e rua, Roma, Yali. So era nanuma ni vola kaukauwa koya tu ni a volai, sa i koya tu ga na ikarua ni Korinica. So era nanuma tiko. Ia, dau ni Vola Tabu era vakabauta ni dua tani na ivola, e? Gauna biu vata kina na ivola, vaka e levu na ivola, e vola i Leotisea. Leotisea. Io. Ka volai tu qori ena Kolosa, i Vakaroma, i cava, e? Ra biu vata na ivola me ra sa mai umani vata me iVola Tabu, me dua, ko na ilavelave ni Vola Tabu sa tiko vei kedatou nikua. E vica na ilavelave ni vola sa yali tiko. Kei kemudrau na turaga, tou sa na wilika mada na ikarua ni Korinica wase e 2 tikina e 4. Masta? Ni sa rarawa vakalevu ka yaluma na lomaqu, niu a vola vei kemudou. A sa vakawai vakalevu na mataqu, sa segai mo dou rarawa kina, ia mo dou kila ga ni sa levu sara na noqu loloma vei kemudou. Ei, sa. Cava sa tukuna vei kedatou ya? Toka tu na vakasama oqo. E dua na veiqaravi ka yavutaki se biligi ena cava? Ena loloma. E tosoi koya na loloma. E sega ni saumi. Sega. E cava na nona cakacaka o koya? Cula vakalaca. Cula vakalaca tiko ga, me vakailavotaka kina o koya. Me rawa ni vakailavotaka tiko o koya na nona cakacaka ni veivakabulai. E dodonu tiko vua na galala me tara na ilavo. Me saumi tale ga kina na ivodovodo kei na o ira, e? E dua sa kaulotu, kena dodonu, vakavodovodotaki o koya, kevaka me na kauti na watina tiko, vakavodovodotaki tale ga. Ia o koya, sega ni via vinakata o koya me ratou vakavodovodotaki. Toso nona cakacaka ni kaulotu, cula vakalaca me ra na tosoya tiko kina o koya na nona cakacaka. Na cava e biligi o koya? Loloma. Na loloma. Ke nikua, sa da dau veiqaravi, sa tiko na allowance. Travelling allowance. Vata kei na veimataqali subsidies e tiko. Na meals allowance. Vakadua. Sa qai tiko na nomu lai moce. O, moce. Io. Ni bibi mai vale. Entertainment allowance. Entertainment? Io. Okay, ia kevaka sa sega? A sega. Sega, sa na me dua tale me lako. Io. Dua tale me lako. Io, me dua tale me lako. Bula vinaka qasenivuli. Dua na gauna ya se dau kemudou lako na workshop, e? Lako na workshop, soli mada nomu allowance. Io, io. Da lai kana. Qai dua na gauna i loma ya. Io. Qo sa caka tale tiko beka na kana. Qai dua na gauna i loma ya, sa tukuni ga. Lako mai, sauma na koronivuli. Kauta mai kemu vasigalevu. Ke iko tiko mai nomu koronivuli qo, iko kana se sega? Iko na kana, iko kauta mai na koronivuli. Kauta mai na kemu. Koya sa na qasenivuli, dua na gauna. Sa tekivu na vosavosa, but sa matau tiko. Io. Sa matau tiko na ka dau caka, e? Io. Na isolisoli koya soli tiko mai kina ya. Me rawa niu matau kina vei au na noqu cakava na ka e tukuni meu lai cakava, e? Keitou lako dua na valenilotu, se dua na vanua tou sureti kina. Tou lai caka lotu. Oti ga, vinaka vakalevu sara mo dou lako mai, vinaka vakalevu, sega ni dua na kena gunu katakata, sega ni dua na ka. Ia, via dudu mai na gusu ya. A via viritaka sara kena vatu, e. Sa dau matau tiko me tiko, sa tiko talai vakasoso ni waqa. Sa kila tiko. Sa lako yani sa mpaisataka yani qori nomu vodovodo. Sa oti na gauna ni vuli, oti dua na Siga Tabu taucoko. Sa kila tale dua na waqa ni vola ena muria tale mai qo. E so na nanamaki dau tu, e? Ia, ia, ia. O Paula sega, o Paula sega ni vinakata taucoko ya. E tukuna o koya, meu cakava na veiqaravi qo, meu veiqaravi sara ga ni biligi koya tiko na levu ni na loloma ka solia vua o Jisu Karisito, e vakila o koya na loloma ya. Sa solia lesu tale o koya na loloma ya vei ira tale na wekana. Koya ra qara tale tu ga me ra vakila na loloma. Karisito e vakadravudravutaki koya. Sa mani yaco koya e vakadravudravutaki koya. Na tikina tou wilika toka qo, tukuna o koya ni tasova na wa ni matana, e? Jisu tale ga e cava? Tagicaki Jerusalemi. Dina. Tagi oti koya na gauna era nodrau vakarau ni vakabauta rau na veitacini. So na vakanananu e rawa ni da vakasamataka qo me da nanuma ni sa rui oca o Paula ena ka era rawataka baleta ni sotava na veidredre ena nona cakacaka, e? Io. Da sega ni raica rawa tiko ena tikina e ra, ena yavu ni nona vinakata me vakaraitaka na luluvu e tara na nona bula. Ka, ia mo dou kila ga ni sa levu sara na noqu loloma vei kemudou. Au vakabauta oya na ka e via vakaraitaka tiko ena itukutuku oqo, baleta na nona raica na ituvaki ni soqosoqo ni lotu, nodra bula na tamata e kauwai na nona bula, ena nona vinakata o koya me kakua ni vakuwai ira ena nona vinakata me vunautaka vei ira na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ena vakanananu rawa ni da kaya, e? Ena vakasama ya. Ia. O ka, qasenivuli, na nona volavola tiko qori, tukuna tiko vaqo na itukutuku qori. Ni sa rarawa vakalevu, ni sa rarawa vakalevu ka yaluma. Na tamata na vakayagataki tiko ni vosa oqo, e? E bi tiko na lomana. E bi tiko na lomana, e bica tiko na yaluma. E, na yaluma. Na lomaqu niu vola vei kemudou. Na gauna e tara tiko kina o koya na peni me volavola tiko o koya, e lako vata tiko kei na nona, e biliga tiko na nona we ni volavola na bibi ni lomana, nona talaucaka tiko o koya na ka ko e tiko oqo, nona vakasama. Qai tukuna vaqo, a sa vakawai vakalevu na mataqu. Na volavola oqo, qasenivuli, e lako vata tiko ga na wai ni matana. Vakadua. Na nona rarawataka, qai tukuna o koya vaqo, raica. Dou kua ni, sa segai mo dou rarawa kina, dou kua ni rarawataka na noqu rarawa oqo. Kua ni lai, mo dou lai luluvu ena luluvu ka tarai. E tarai oti qo. Ni tukuna o koya, ia mo dou kila ga ni sa levu sara na noqu loloma vei kemudou. Na taro e tiko, na cava e luluvutaka tiko o Paula, na cava e rarawataka tiko o Paula? Na nona levu ni loloma tiko vua na isoqosoqo lotu oqo, kevaka iko na raica na noda tekivu mai ni raica mai na imatai ni Korinica oqori, iko na raica e levu na leqa lelevu e sotava tiko na isoqosoqo lotu oqo. Oya na imatai, ni raica vaqo, ni ra tatawasewase tu na loma ni soqosoqo lotu oqo. Kena ikarua, ko na sexual immorality ko e lako tiko. Ko ni rogorogo ni leqa sa yaco tiko vua na cauravou oqo vata kei tinana. Na dokadoka, na o ira na parofita vakailasu, ni vakavuvuli vakailasu e curu tiko mai. Vata kei ira dua na ikumukumu ko ra tiko ena loma ni soqosoqo lotu oqo. Ira sa taroga sara tiko ga mai. Na kaukauwa cava, o cei e vakatalai Paula me mai vunau wavoki tiko qo? O koya mada e kauta mai vei na nona authority. O Pita, o Jisu e vakatalai koya. E, Pita, kevaka sa mani yaco mo malumalumu, e, ko ni guilecava au masulaki iko tiko. E? Go strength thy brethren. Lako vakaukauwataki ira na cava? Ira na wekamu. O ira raica vinaka tu na veitalaki ya, lako vei cei? Lako vei Pita. Io, dua na ikumukumu e tiko i loma ya, ira question taka. O cei qo o Paula? O cei e vakatalai koya mai? E, o koya e kauta tiko qo. Na cava e cakava tiko o Paula? Era question taka se ra taroga na nona toso tiko qo vata kei na nona soli bula tiko o Paula. Ena vuna qai tukuna vaqo o Paula, au lomana sara ga so na mataqali vakasama e lako tu. Au lomani kemudou. Kevaka dou a kila wale ga na veikacivi ni Kalou ki na noqu bula kei na noqu soli bula tiko ena vukumudou. Ia na vuna qai volavola tiko na ivola oqo, sa lako vata sara tiko ga na wai ni matana. Na nona rarawa, baleta ni sa ra tiko eso. Vosota, kevaka tou vakayagataka beka dua na vosa, e vaka me ra, ke o vakayagataka dua na vosa, dou vakayagataka tu ira gone varada. E tiko e dua via vakameini boi tiko. Right. E tiko e dua vinakata me lamata tiko ga, me koya taudua ga na iliu e basika. Kevaka qai ra tubu tale mai eso me ra via vakamacala, via koto ra kakua. E? De na qai vakamalumalumutaka na kequ iyaloyalo ni so tale ra vakamacala. Sa qai saga koya me cava? Era saga me ra sogosogo. Right. Koya era lai wavoki mai kina e dua na yasana. Me ra saga me sogo o cei? Paula. Me sogo i ke o Paula. Me sogo o Paula, baleta de ra na qai rai o ira na dabe tiko. Qai vagogotaka na noqu via talaveca koya. Dina, dina, dina. E? Ena veitalanoa. Io, vinaka ra veiwekani. E rawa ni basika tiko, e rawa ni so vei keda e viviraki tale tiko ga ena vakasama ya. Ia na veitalanoa oqo, de vinaka me tou vakaraica, me vaka tou sa kaya oti, o history, se na itukutuku ni veigauna sa oti, e dua na qasenivuli vinaka. E vakavulici keda o history, ni o keda eda sega ni vuli rawa mai na cava? Mai na history. Mai na history. Tou se baci cowiri tale. Tou se baci cowiri tale. Vaka ga e dua na gone. Kua ni tara na, kua ni tiki katakata. Toka sara ga vakalailai, vaka o koya, a? Tara. Tara. Okay, sa vinaka. Tou lako mai ena vakasama ni na vakavinavinaka tiko o Paula. E, ma karua ni Korinica wase 1, tikina e 3 ki na 7. De vinaka me tou wilika mada ya. Sa raica turaga. Sa qai kaya o koya me vakavinavinakataki na Kalou. E qo, qo na ivola ko sa lai volai mai vei? Masitonia. Masitonia. Ena ikatolu ni nona lakolako ni kaulotu o koya. Karua ni nona lakolako o koya mai ra vakavoqai koya kina dua na mataqasenivuli ko ra tiko loma. E? Koya sa qai lai volavola ga mai o koya. Vakavinavinakataki na Kalou. Na Kalou o koya na Tama ni noda Turaga ko Jisu Karisito, a Tama ni loloma kei na Kalou ni veivakacegui kece ga. A laveta sara ga o koya, ko oqo na Tama ni cava? Veivakacegui. Ni veivakacegui. Ni loloma kei na veivakacegui. Tukuna o koya, au lomani kemudou tiko. Ia loloma cava oqo? Koya tiko mai sara na Kalou, koya na Tama ni cava? Veivakacegui. Koya na Tama sara ga ni loloma kei na veivakacegui. Tomana sobu. O koya sa vakacegui keitou ena neitou rarawa kece ga. E, tukuna o koya, raica, veivakacegui qo. E sega niu qai mai cakava ga qo vei kemudou. Right. Au qai mai cakava. Baleta qo na ka a vakacegui au kina na cava? Na Kalou. Na Kalou, e, tou wilika tale mada. Me keitou vakacegui ira rawa era sa rarawa ena dua na ka, ena veivakacegui keitou sa vakacegui kina mai vua na Kalou. E, kena ibalebale. Mai solia o koya e dua na ka sa cava? E vakila. Sa tiko vua. Na vakacegu koya e tarai iratou, o cei solia? Na Kalou. Na Kalou. Koya sa qai laveta na Kalou. Ni o koya e vu ni vakacegu koya e tiko vua. Solia tale ga. O koya e wavu wale ga se cabaka ratou kena ka. E dewadewa, e kawakawa, e dewadewa wale ga. E itakitaki wale ga me itaki kina me cava. Se kevaka au via vinakata me osipaivo. Na veivosaki nikua, e? Me vakadrodroi kina se na wai. Na veivakacegui qo e sa na dau totoka. Ke bale, o turaga na solia e dua na ka ke sega vei iko, e? Io, sega, sega, sega. O Paula e solia tiko ga qo na ka ga ko sa ciqoma tiko mai o koya. Mai na dredre kece o koya lako curuma, e vakila tu o koya ni veivakacegui ni Kalou e lako tiko mai vua na Tama ni veivakacegui na Kalou. Na gauna qai sota, qai raica kina o Paula na dredre era sotava tiko ira. A tukuna o Paula, raica. Au sa solia tale ga ni vei kemudou oqo na loloma oqo, au vinakata mo dou vakila tale. Na veivakacegui ko vakila o yau, kemudou tale ga mo dou cava? Mo dou vakila tale. Mo wili vakaoti, qasenivuli. Wili vakaoti. Rarawa e dua na ka ena veivakacegui keitou sa vakacegui kina mai vua na Kalou, ia me vaka sa yaco vakalevu sara vei keitou na rarawa ena vuku i Karisito, sa vakacegui keitou vakalevu sara vakakina na Karisito. E? E talanoataka tiko o koya. Kena ibalebale. E dua na ka e sa kila ka vakila. E dua na ka e vakila. E? Io. Na noqu raica tiko na itukutuku qo. Na rarawa qo, se na loloma qo, e vaka e ubia na ka taucoko era vinakata me ra tukuna mai Korinica, e? Na nona raica yani, kena ibalebale, e sega ni raica wale ga na veileqa e tara na nodra bula kei ira qo, ko era vinakata me ra roadblock taki koya tiko. O koya sa rai sara tiko yani vei ira na tu e loma ya, vei ira tale ga ka ra tu, ka ra galu tu, ka ra sega sara tu ga ni via kila e dua na ka. E? E vakabauta oya e dua na vanua e dodonu me da vulica kina na tamata lotu, Se mataqali loloma cava eda via ofataka vei ira na tamata era dau rawa beka ni da ka da vakatotogani keda ena so na mataqali cakacaka eda lai vakayacora, e. So na gauna ni sa yaco ga mai e so na mataqali vakarau ni bula ya vei keda. Sa vaka eda sa mai soro, da sa vinakata me da sa viritaka na kena itaweli, da sa toso. Ia oya, kena ibalebale, e dua na loloma e sega ni vosota vakadede, vaka tou sa raica tiko mai. Na loloma, e dua na loloma e sega ni biligi iko dina tiko na loloma. E dua tale na ka e biligi iko, baleta ni gauna ga e sa sega ni sotava rawa kina na veika dredre o lako curuma tiko, sa vakacava? O sa vinakata sara ga mo viritaka na kena itaweli mo sa gole mai. Ia, na loloma e kaya tiko o Paula oqo, au vakabauta na loloma tou sa veivosakitaka oti ena imatai ni Korinica wase 13. Na agape love. Unconditional. Se mani vakacava na kena drakidrakita, se mani vakacava, io. Na ka era vinakata me ra biliga mai vei koya, e sega vakadua ni kauwaitaka na loloma ya. Baleta e kaya tale ga o koya ena Korinica tale ga oya, sa rawai keitou sara na loloma i Karisito. Ia. Ena vakanananu ya, e? Qasenivuli, mo wilika tale vakaoti. Ia kevaka keitou sa vakararawataki, sa ka mo dou vakacegui kina ka vakabulai. Ka sa yaco oqo ni dou sa vosota tale ga na veika rarawa keitou sa vakararawataki kina. Se keitou vakacegui, sa ka mo dou vakacegui kina ka vakabulai. Ia sa tudei na neitou nuitaki kemudou, ni keitou sa kila dou a votai ena veivakararawataki, dou na votai tale ga ena veivakacegui. Kena ibalebale na sega ni tau tu ga na uca. E, tukuna o koya na dredre dou sotava tiko qori. Keitou sa sotava. Sotava na Karisito. Keitou mai sotava. Sa dei ni tu vakabauta kemudou na. E, veivaka, veibulai vata tiko. Amen. Dua na vakasama levu au vinakata me vakaraitaka ya. Qo e dua na qasenivuli vinaka. Vakabibi vei ira na nona gonevuli, e. Ena veika taucoko e lako curuma, e vinakata me vakavulici ira tale ga me tautauvata kei koya. Me ra tamata dau vosota, me ra tamata, me ra experience taka eso na rarawa e lako ya, me ra kakua ni dau rawarawa na nodra viritaka vua na itaweli ena gauna ni leqa vaya. Ka me ra tautauri matua tiko na veika era lako curuma, me ra kila tiko e tiko mai dakuna na siga e cila tiko ena daku ni oya. E vakacegui koya, e? Ia. E vakavulici ira na nona gonevuli me ra cakava na ka e dodonu ena mata ni Kalou, e? E dua na tuka, yaco mai na rarawa, sa muri tale ga mai na cava? E vaka ga me dua na draki ca, e? Lako ni sa lolo ga vakalevu lomalagi. E muri e dua na kena tamani cava? Uca levu. Uca levu. Ia na uca levu ya. Marau tale ga kina o ira na cava? Veika bula. Veika bula. Drokadroka vinaka tale ga. Ko vuqa ra maca na oi, sa qai tawa vinaka. Tawa vinaka. E basika tiko kina na vinaka. Ko sa ga tiko koya. Ke rawa ni ra raica tiko ira na cava? Na yasana vinaka. Right. Me ra kua ni tawa vua na dredre. Kua, baleta gauna sa raica ga na dredre. Na nomu vakasama ka kece ga sa dredre tiko. Sa dredre. Ni keitou sa sega ni vinakata na veiwekani mo dou lecava na neitou rarawa sa yaco vei keitou mai Esia, ni keitou sa bitaki vakalevu sara, sa dredre kina na vosota, ka keitou sa sega ni dinata ni keitou na bula. A sega ni vakabauta sara ga o Paula ni ratou na bula mai vua na dredre. Sega, a tou sa raica sara tu ga, tou a mate sara ga sa tu. A mate sa tu qo. Ia sa mai volavola tale tiko qo. Na Kalou, na mate. A qai tukuna o koya tikina e 10. Ia ko koya ka vakabulai keitou mai na mate levu koya, ka na vakabula tiko ga. O koya tale ga keitou sa vakararavi kina. Ni na vakabula tiko ga. Ari, mo bale, ni na cakava tiko ga o koya na cava? Na cakacaka oqo. Ni vakasamataka tiko na dina kei na cava? Na rawarawa. Vosa vakalailai, vakasamataka tiko na simplicity and sincerity. Qori, qori. Na dina kei na rawarawa ni kena cava? Ni kena kilai. Io. Na nona yalodina o koya, na rawarawa ni kena laurai na vakasama. E sega ni vakasama me lai kau e dua na university me lai caka na kena cava? Na kena karua. Right. Me vaka sa lako mai qo na cava qori? AI, na tu sa lai caka tale na dua na kena Bachelor of Science me caka. Right. Me caka na kena AI. Okay, koya qo sega, e rawarawa. E rawarawa, ko tou sa vakawilika tiko qo. Ni yaloyalo ni loloma ko tou veitalanoataka. Ena mada tikina e 12, Master. Muna. Ko na wili mada na 11, 10, 11. Ni dou veivuke tale ga ena masulaki keitou. E vakavinavinakataka tiko na veimasulaki. Na dredre, tukuna o Paula, na dredre keitou sa raica tu, a mate sa tu qo. Io keitou sa pulu curu rawa mai, keitou vakavinavinaka na veimasulaki koya cava? Koya caka tiko, me lewe vuqa kina era vakavinavinaka ena vuku i keitou, ena vuku ni ka sa soli vei keitou ena vukudra na lewe vuqa. Io, qasenivuli, au na vinakata mo na wilika sara na Aisea na wase 41, na tikina e 10. O ni o Paula e kila tiko na ni Vola Tabu, e? E dau tukuna tiko ni Vola Tabu, tukuna tiko o Paula, sa volai na veika oqo me da vakananumi kina o keda sa bula ni vakataotioti ni gauna. Io, na matai ni Korinica 10. Okay, tou raica na cava e tukuna na Aisea na wase 41. De dua beka oqo. E na ka eratou a vakatakukube tu kina na lala oqo. Aisea 41:10. Kakua ni ko rere, niu sa tiko vata kei iko. Kakua ni ko taqaya, niu sa nomu Kalou. Kau na vakaukauwataki iko, io kau na vukei iko, io kau na tokoni iko ena ligaqu imatau. Sa dau. Amen. Amen. Koya beka ya na vosa ni veivakacegui. E rau kukube tu kina o Paula na gauna e lako curuma tu kina na dredre. Ya na vuna tukuna o koya, na dredre keitou lako curuma, na vakacegu e lako tiko mai vua na Kalou. Na vakacegu sara ga ya ko solia tiko ko na vosa ni Kalou. Ko a rogoca tiko o koya na Same 33:18. Sa voleka ko Jiova vei ira sa ramusu na yalodra ka sa vakabulai ira na dasila. Sa dasila na lomada. Na lomada. Amen. Io. Da raica tale ga e dua na yasana. O koya na mataqali ivakarau ni bula ya, sega ni da raica wale tu ga vei Paula, e? Paula vakabauta ni sa wilika tale ga na ivola nei Taniela. Na ka me baleti iratou na lewe tolu na Iperiu, ratou lai biu ena lovo ni bukawaqa, wase 3, e? Ena vakanananu ya, e? Sa lako mai na digiri me sa na qiri tale vakadua na ivakatagi. Kevaka dou sa sega ni vinakata mo dou rogoca, mo dou kila vakavinaka tiko, e sega tale ni dua na Kalou ena vakabulai kemudou, vei kemudou, e? Ia, mo dou cuva vakatotolo. Sa ratou qai kaya, kemuni saka na tui, e yalovinaka, e sega ni yaga me keitou na tukuna tale vei kemuni. Keitou via tukuna ga vei kemuni ni keitou na sega ga ni cuva. E? Kevaka e keitou kila na neitou Kalou ena vakabulai keitou. Ia kevaka e segai, e keitou kila keitou na sega ga ni cuva. Sega ni cuva. E? E dei toka. Dei toka na nodratou bula ena gauna dredre eratou lako curuma tiko. Eratou vinakata o ratou ena dela ni gauna ya, e sega tale ni dua na tamata e rawa ni kaulotu vua e dua na tui iceni qo. Sa iratou sara ga qo na nodratou itukutuku me ratou vunautaki Jisu kei na nona kaukauwa. E? Kei na kevaka qo ena gauna ratou sa kau mai kina me ratou mai biu. Na itukutuku e vinakata me tukuna o Nepukanesa ena nona sa raica tu yani na ka, e sega li ni le tolu edatou a biuti iratou ena lovo bukawaqa? Ia oqo edatou sa raica e dua na kena ikava e vaka na cava? E vaka na Luve ni tamata. Right? Qo na ka eratou vinakata me ratou vosota. Qo na ka e vinakata me ratou lako curuma na dredre. Qo na ka eratou sega ni vinakata me ratou soro koso kina, baleta eratou kila na nodratou turaga e tu ena yasana ratou. Baleta o cei? O Maikeli, o koya ena totaki iratou tiko na veivanua taucoko ga. Ena gauna eratou sa lako yani kina ki na lovo bukawaqa, e sega wale ga na tui, e sega wale ga ni tui a sega ni raici koya. O ira kece ga sa kaya, e sega li ni le tolu tou a biuta? Ia raica, qo na kena ikava. E vaka na Luve. Na ka iko via tukuna tiko, ni Kalou o koya e dau cakacaka yaco, dau cakacaka mane na gauna ni rarawa. Emeni. Tou raica na ka e tukuna Roma 8:28. Ni da sa kila sa veivuke na ka kece ga me ra vinaka kina era sa lomana na Kalou, ko ira era sa kacivi me vaka na ka sa nakiti oti. Ni dau yaco na dredre, e dau laurai kina na nona cakacaka mana na Kalou, me vakataka ni talanoa qori, me vakataki Paula, tukuna tiko Paula. Na rarawa oqo na sega ni vaqo tu ga, baleta na Kalou ko solia tu mai na vakacegu. Ena oti oqo na vakacegu ena sotavi. Baleta na Kalou ko e lako vata tiko. Emeni. Talai raica ya na ivola ni na iVakatekivu. Na italanoa kei Josefa. Se vakaevei, e? Eda raica yani na veika dredre e lako curuma o Josefa. Matavuvale ni dua na peteriaki e lako curuma. Na vanua e sa qai kau kina o koya. Se vakaevei, e? Na ka vuni taucoko oqo e buawa vei iratou, na nodratou raica tu yani o iratou. E dua na vanua sa raica rawa tu na Kalou. E tiko mai liu ka ratou sega ni sa raica rawa. Sa qai lako o Josefa ena vanua ya. E? Eda qai kila na kena italanoa, e? Ena ka me baleta na nona ka e lako curuma. Oti ya, ratou lai vinakata me ratou vakamatei koya. Sega ni vakamatei, sa qai tukuna mai vaqo e dua tale vei iratou, kua ni vakamatei, tabu qori, tobici koya ga kina dua na cava? Tobici koya ga kina dua na qara. Ai, na ka e lako curuma toka. Oti mada ni lako tale mai, ra lako mai na luve i Isimeli mai na ulunivanua, ka vaka, tou kauti koya, tou volitaki koya i kea. Right? Tou raica tiko i kea na veika taucoko e salamuria na Kalou, e dua na parofisai o koya e vinakata na Kalou me fulfiltaka kina na nona inakinaki ena dua na ka e tekivu mai na dua na bula vakaloloma, me lai votu mai kina e dua na ka totoka vakaoti. Ena mai veivakabulai e basika kina. Eda kila na kena italanoa. Sa lai oti e vica vata na yabaki. Sa ratou guilecava vakadua o ratou na veika taucoko. Ia sa qai lai vakavotukanataka tale mai kina na tadra nei Josefa. Ena ka talanoataka vei iratou, na ka e tukuna vei tamana kei tinana. Ena gauna sa qai vakaraitaki kina vei koya, dou sa bau kila li na yacaqu ko Josefa. Cava? Velavela, e? Josefa, velavela. Eratou kidacala o ratou. Ratou kidacala o ratou. Eratou kila, ratou nanuma o ratou ni sa mate o Josefa. Ratou sa qai raica ratou ni ratou sa face to face tu qo kei na dua ko ratou a via vakacacana. Se o cei, e? Dou kua ni leqa. Dou kua ni leqa, e? Dou kua ni leqa, baleta na cava? Na Kalou e kauti kemudou, e kauti au mai ke, ena vuku ni cava? Ena vuku ni nomudou kawa, nomudou bula, e? Au vinakata meu vakaraitaka na veika dredre e vakatara na Kalou, e dua tiko na kena inaki ki vei keda, me solia mai na vakacegu. Sega wale ga vei iko, vei ira tale ga era muri tiko mai ena vakanananu vakayalo ya, e? Eda qai raica tiko kina. Ya na nona ituvatuva na Kalou. Se o vei, e? Nona ituvatuva na Kalou, na veigauna taucoko ni da raica na veitalanoa e dau basika. O Esiteri e dau basika kina e dua na vanua rarama serau, me ra raica kina na Kalou o koya e tiko mai daku ni veitalanoa kece ga qo. Na Taniela rau sa vosa kina turaga. Na baleta iratou na cauravou, e? De na rawa ni da vulica kina, Taniela 3 tikina e 17. Ke sa vaka oqori, oqori ratou sa vosa tiko vei Nepukanesa ratou na cauravou. Ke sa vaka oqori, ko koya na neitou Kalou, o koya keitou sa qarava. Tou raica na veitalanoa oqo. Ratou sega ni qai mai qarava na Kalou me ratou qai masu, ni ratou sa curu, sa tu na dredre. Na vosa ratou vakayagataka toka qo ratou, na neitou Kalou o koya keitou sa qarava. E sega, na neitou Kalou o koya keitou a qarava. Kena ibalebale qarava tu dua na gauna. Dua na gauna sa mai sega. A mai sega. Qo, sa sotava na leqa. Sa gauna ni leqa, sa qai tekivu. Sa qai tekivu. Se me ratou tukuna ratou, na neitou Kalou o koya keitou na qarava. Keitou na qarava. Qo, o koya neitou Kalou o koya keitou sa qarava, ra kila na gonevuli, qo e present continuous, e? Qori. E ka ni gauna qo, se lako mai na gauna ya, gauna qo, e lako tiko. Toso tiko ga. Gauna vinaka se gauna ca, eratou na cava? Qarava tiko ga. Eratou qarava tiko. Ko beka na vakasama vosa kina o Duru. Ko vaka via raica tiko o Paula, raica na gauna ni rarawa na ka kece qo. Dina vakasama, na Kalou na solia mai na cava, na vakacegu. Vakacegu a yaco vei iratou ya. Qori. Vakacegu vei Josefa. Baleta me na veiyalayalati makawa, me rawa ni vakarautaki tiko ga na gaunisala. Ni nona na basika na gone ko yalataki tiko. Amen. E qo sa basika o koya, sa mate. Bulu, macawa sa oti, na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Sa kau cake i lomalagi. E dua sa wetakoso tiko. Setani. Tasaga o koya me kua ni vakamatatataki na itukutuku ni Karisito, koya e vakarautaki tiko nona lako mai, yalataki me lako mai. Vakarautaki nona lako mai, sa lako mai. Cakacaka sa vakatetei, qo sa mai vakamacalataki tiko. Koya qo, koya, ra veiwekani, na veitalanoa ni dredre, noda bula vakalotu, bula na veiqaravi kei na Kalou. E kena salusalu na mosi kei na rarawa. E baleta ni sotava o Jisu, ya ko tukuna o koya, kevaka e dua via muri au, kua ni muria na lomana. Colata ga na nona kauveilatai ka cava? Muri au. Ka muri. Okei, na vakasama tou sa mai raica. E tukuna tiko o koya, e rawarawa, rawarawa, rawarawa tu na vakasama. Qasenivuli. Au vinakata mo na taura wale ga mai na itukutuku, na itukutuku vaqo o Paula. Na gauna tale ga e volavola tiko kina, e biu tiko na lomana o koya, na nona tagi tiko, baleta ni dua na dredre tale ga e yaco tiko. Na dredre qo e tukuni tiko vaqo ni so sa tiko mai na soqosoqo lotu mai Korinica. Era sa tukuna tiko, Paul cannot be trusted. O Paula e sega ni dodonu me cava, o koya sa sega ni tamata me cava, me vakabauti. E sa basuraki sara tiko ga na kena italanoa o Paula. Koya ko tou kaya tiko, e, kevaka tou vaqo raica, sega ni, o koya qori sega, me ratou sa via basuraki koya. Ke sa ka basu me kua ni ra raica ya, me ra raici. Kua, dou kua ni raici Paula. Okei. Ni me ra sa na qai raici, o cei kila na gauna sa moici nodra rai. Right. Mai ke, mai ke ga. Right. Vei ira. Me vagolei vei ira. E dou rawarawa tu ya, so na gauna na dau via laveti keda. Ni o keda ga e donu me da dreta na rai, eda na buturaki ira ka basuraki ira tale eso. Ko ra division dua. Me ra vakacacani ira. Me ra dra goleva na rai. E ko qo ka cakava tiko qo o cei, o ira na veiqasenivuli qo. Nodratou buturaka na, buturaki Paula kei na nona ivakavuvuli. Me ra nodratou dre ga na nodra rai, me ra gole mai ke, baleta sa gole ga mai. Sa gole vata sara ga mai na nodra taga. Vata nodra katoni. Sa i koya na yavu, ko na yavu ni ka era vinakata me ra vakacala tiko. Baleta me cava? E tiko e dua na inaki vuni e tiko na lomadra me ra rawa ka kina. Me ra rawata kina. Ka sega ni o koya na loloma dina e veibiligi me rawa ni vukei ira tale na so. E rabailevu, e cecere ka titobu. Ka sega ni sagai koya ga vakataki koya. Se vakaevei, e? Ena nona vinakata o koya me ra votai vakatautauvata. Au na wilika mada ni dua. Karua ni Korinica na wase 4 na tikina e 9. Ka keitou sa biuta na veika vuni e veivakamaduataki, a sa sega ni dau lawaki na neitou ivalavala. Sa raica. Ni sa lako tiko mai na itukutuku, o ka qori e lawaki, o koya e lawaki, e basuraki tiko na nona bula. Ia o koya e lomana dina tiko na nona veivakatalai na Kalou ki na nona cava, ki na nona bula. Se keitou vakatanitaka na vosa ni Kalou. Ni sa tukuni tiko, o koya e vakayagataka tiko na vosa vuku ni vosa ni Kalou qori me rawa ni rawa ka tiko kina. O na itukutuku sa lako tiko me baleti cei? Paula. Sa qai vakadodonutaka tiko o Paula, au sega ni vakayagataka tiko na vosa ni Kalou, au vakatanitaka kina na vosa ni Kalou. Ia ni keitou sa tukuna na ka dina, keitou sa vakadonui keitou kina, ki na lomadra na tamata kece ga ena mata ni Kalou. Ko sa vakamacalataka tu e qasenivuli, oya ko na simplicity vata kei na sincerity. E? Tukuna o Paula, o yau noqu toso tu yani qo e pure motive sara. E pure motive. Rawarawa nona cava? Savasava, e rawarawa noqu qaravi, rawarawa. Au qaravi au ga. Io, tukuna o koya, no hidden agenda. Ko dou tukuna tiko mai o kemudou qori mo vakatanitaka tiko vaqo na vosa ni Kalou mo rawa ka kina. Sega, o yau culata ga noqu vale laca. Au vakani au tu ga. Au vakani au ga. E sincerity. Ko na sincerity, tukuna tiko, transparent before God. Tukuna o koya, au duri tu na Kalou e kila, e raica mai na bure delaqu me yaco i vei. Bukubuku ni yavaqu, au savasava. Honest inside and outside. O koya, e? Tukuna o koya. Au tamata dina. I loma, i tuba tale ga. Ko na veitalanoa e lako tiko mai qori, sega. E? E sega ni dina tiko na veitalanoa mai qori. Na Vakaibalebale na wase 10 tikina e 9. Ko koya sa lako vakadodonu, sa lako dodonu. Ia ko koya sa vakavevetaka na nona ilakolako, e, koya ga koya ena rusa. Donu. E? Ko koya lako vakadodonu. A tukuna o Paula, eu sincerity. Au donu. Donu vinaka sara tu ga. Donu. Donu. Baleta wale ga na nona veikacivi na Kalou. Au solia tu kina na noqu bula. Donu. Tou, de vinaka me tou raica lesu tale ni bera ni veisau na ivola, e? Mai na wa matai ni Korinica wase 16, 5 kei na 7. Na kena mai veisau na itukutuku ena vuku ni loloma, e? Ia, kau na lakovi, kau na lako vei kemudou, niu sa lakovi Masitonia. Ko qo na vanua qai lai vola mai kina o koya na cava? Na ikarua ni nona ivola qo ena gauna ni katolu na nona ilakolako ni kaulotu. Ni kau a lakovi Masitonia. Ia, kau na tiko beka vei kemudou. Io, kau na tiko beka kei kemudou. Ena veivula i liliu. E, tukuna o koya, au lai tiko vei kemudou. Sega, au lai vei kemudou. Kei cei? Kei kemudou. Kena ibalebale au na tiko vata sara kei kemudou. Au na tiko yani na vanua dou tiko kina. Au na sega ni lai bula tani. Au bula sara tiko ga na kemudou maliwa. Tou lai veimaliwai sara. Tou veimaliwai. Kena ibalebale tukuna o koya, niu sa na yaco beka yani, kevaka kena vakayagataki na vosa nikua. Dou kua ni sauma noqu otela. Lai kua ni dua tani na vanua au lai kana kina, au lai va. Se rent-taka e dua na rumu. Kua, kua. Tou, vanua ga dou tiko kina, au tiko kina, vanua dou moce kina, au moce kina. Kakana ga dou kania, tou kania. Ni via vakatoka na. Sega ni otela, sega ni, e? Sega, sega. Me lai tiko tani, gauna ga ni vakaitavi sa qai toso yani. Io, toso. Tukuna o koya, au na tiko kei kemudou, au na lai moce vata kei kemudou, na ka dou kania, au na cava? Kania. Ke mataka lailai ratou lai cuki. Tou lai cukicuki vata. Tou lai cuki vata. Tou lai cukicuki vata. Ia. Kena ibalebale na ka au via kaya tiko yani vei kemudou. Au na noqu bula rawarawa tu. E rawarawa. E sega niu bula me dua na tamata me qaravi. Na loloma, e? Io. Ia na vakanananu dina ni noda dau vakayagataka na vosa ya na dauveiqaravi, e? Ia. Na tamata e lako sobu, me lako sobu vei ira na tamata, me bula vata kei ira, me rawa ni bula sara ga ena draki ni bula ga era bula tiko kina. Ia. E, a qai tukuna o koya, io, kau na tiko beka kei kemudou ena vula e liliwa, mo dou kauti au kina ena noqu lako tu ki na vanua kau na lako kina. Tou lai veikau, tou lai sala vata, tou lai sala vata. Tikina e 7. Niu sa sega ni via tiko vei kemudou ena noqu lako tu oqo, ia kau sa nakita meu tikotiko mada Kei kemudou, kevaka sa vinakata na Turaga, ia kau na tiko ga mai Efeso me yaco mada na siga ni Penitiko. E? Ni sa dola tu vei au na katuba levu ka yaga, a ra sa lewe vuqa tale ga na dauveivorati. Ke a totolo tu ga kina na veivorati. Veivorati, lako tu. Lako ya. Sega ni yaco tiko ga vei kemudou. A totolo tu ga vei. Yaco tu ga vei. Io. Ena vakasama nona mai tiko na kedra maliwa. Ko qo na ka ko ra sa rerevaka tiko vakalevu vei ira na cava. Na veiqasenivuli ko veitalanoa tiko. Right, yeah. Baleta sa na qai mai laurai kina na nodra ka vuni o ira. Nodra ka vuni. Nodra ka vuni o ira. Io, na ka tale ga da rawa ni raica ena vakanananu qori. Koya e vinakata sara ga o koya na noda lai bula vata, baleta e levu cake na ka ena tukuna vei ira mai na nona lai tiko vakatikitiki. Right? Era na veitalanoa, era na veiwasei, na vuli, na caka na veigauna taucoko, na taro era vinakata mera taroga, era na taroga. Baleta o koya ena mai sega ni tiko vakadua i ke, ena yaco na gauna mai na cava, lesu tale. Ia na nona via vakataudeitaki, me vakataudeitaki ira, e vinakata o koya na taro taucoko ni vinakata mo ni taroga, kei na veika taucoko ni vinakata lomaleqa kina. Qo na ilakolako qo meu sauma kece vei kemuni, se bera niu cava, niu qai lesu tale, me rawa ni vakataudeitaki tiko na nomuni bula ni vakabauti Karisito. Kakua ni yavavala tiko, e? Dua na ka au na raica rawa i ke vei keda na turaga kei na marama. Eda rawa ni raica i ke ni o Paula. Au rogoca tiko ni vakamacala na ka e cakava tiko o Paula, au sa vaka au raici Jisu sara tiko na. E dina. E lako sara ga li tiko vata kei ira na cava, tamata ivalavala ca. E lai kana vata kei ira. Right. E dina ga ni ra basulaka tiko eso na qasenivuli, ra basulaki koya wavoki tiko. Ei, o ka qo, ka qo, sa lai kana tu ki Sakiusa. Sa lai curu tu na vale ya. Io. Kana vata kei ira na dau kumuna ivakacavacava. Sa rauta me qai tukuna vaka o Paula, sa sega ni koya au sa bula, ko cei? Karisito. Na gauna sa tekivu me dabe kina o Karisito ki na lomada. Qo na ivakarau ni bula sa na tekivu me sa votu mai. Dau nanuma e dua na vakanananu dau talanoataka vakalevu tiko o keda na lesoni sa oti, lesoni qo. E a tiko e vica na ka e dau mai bulataka o Karisito, e? Ia. Dua, mingle with them. E? Sympathy with them. Sa qai vakacava? Ministry, sa qai vakacava? Sa qai minister to their needs. Ia, minister to their needs, e? Meet their needs, e? Ia. Ya na vakanananu levu e vinakata me vakaraitaka tiko o Paula ni o koya e vakadamurimuria sara tu ga na cava? Na ka e mai cakava o Jisu Karisito me rawa kina na tamata vua na Kalou, e? Ena vakanananu ya. Ia kedatou sega. Tou tiko na hotel levu, saumi na nodatou ka, tou kana ena kakana vinaka duadua. Eda lai vakaicolacolataki ira tale na lewe ni lotu ena ka me ra vakaogai ira kina. Ia vei ira mai vale na nodra kana, tu sara ga vakaloloma ira. Tu vakaca sara tu. Ena nodra cava? Ena nodra qaravi ira vakatiko. Sa qai nanuma me dua e qaravi cake na nona bula, e mai vakaicolacolataki ira ena nodra bula vaka, tikica mai na nodra bula dravudravua, me lai vinaka kina e dua. Sega sara ga ni dua na ka e kauta mai vei ira. Io, kevaka tou raica vakamalua, tou, qo se ni nona bula ni Paula qo. Paula na Farisi. Ia. O Paula o koya, raica na nona virilaki nei Sitiveni, o Paula a dabe tu i vei? Tu sara ga e yasaga. A tu cake tu se a dabe? Regulate. A? Ia. O koya e dabe sara tiko ga. Kena ibalebale o koya na Farisi. O koya e qaravi, o koya e laurai cake. Sa tekivu me sa vakaraitaka o Paula ko na bula, na cava, na lotu vaKarisito. Na nodatou lesoni tou raica tiko. Na qo ni sa yavu ni toso na loloma. Sa na tekivu mo sa na lomana na bula ni vuvale. Raici Paula sa kauaitaka na bula ni vuvale. Sa kauaitaka na bula ni tamata yadua. Kevaka e sega ni biligi iko se me ivocevoce ni nomu toso. Oya na loloma. Io. Koya ga ya, iko na lai sa dua tani, dua tani na vaka na tiko kina, ira moce dua tani. Dua tani na ka era kania, o na dua tani na ka o kania. E? Io. Tukuna tiko vaka na Jemesa na wase 1 tikina 9, e? O koya oqo, i kemudou na wekaqu lomani, mo dou kusarawa yadua me vakarorogo, mo dou berabera ga ni vosa. E, se levu na gauna vei keda na turaga kei na marama. Me kua ni dau totolo mada noda cava? Vosa. Noda vosa. E, levu na gauna meda cava mada? Vakarorogo mada ga. Vakarorogo mada ga. E? Levu na gauna da sa dau lai vakalewai, levu na ka da sa biuta so na noda cava? E, na Dauvunau, na wase 3 tikina e 1, sa dui vagauna na ka kece ga, ka sa dui vakasiga na ka kece ga. Ena ruku ni matanisiga. E, vaka na ka tou raica tiko mai qo. Ena Vakaibalebale 15 tikina e 1. A vosa vakayalovinaka sa ivakamalumu ni cudru. Ena vosa, e, vakararawa. Koya qo ko e vu ni cava? Ko e vu ni cudru. E? Vinaka. Ia tou raitaka vakasama, dede me tou lade mai vaqo, na vakasama ni veivosoti, e? Vata kei na nona veivakadeitaki tale o koya ena vuku ni loloma. Yaco tiko qo na matai ni Korinica wase 5, 1 ki na 5. Tou vakaraica tiko mai kina na nodra kau mai o ira ko ra mai cava? Ko ra leqa. Io, me ra mai vukei. Naka, qori. Kei, me ra mai vukei, yaco kina na veivosoti, e? Io, tou raica mada qori na karua ni Korinica wase 7. Tikina e 5 kei na 13. Ia ni keitou sa yaco ki Masitonia. Io. Sa sega ni cegu na yago i keitou. Naka. Ia keitou sa vakararawataki ga ena ka kece ga. E sau, sa ia na veivala e loma, sa tiko na rere. Tikina e 6, ia na Kalou, o koya sa vakacegui ira era sa vakabalei sobu, sa vakacegui keitou, ni sa lako mai ko Taito. Naka. Tikina e 7. A sa sega wale ga ena nona lako mai, ena veivakacegui tale ga sa vakacegui kina ko koya ena vukumudou, ni sa tukuna vei keitou na nomudou gagadre, na nomudou tagi, na nomudou loloma katakata vei au. Nomudou loloma katakata vei au, kau sa reki vakalevu cake kina. E dina ga kau a vakararawataki kemudou ena ivola, ia kau a sega ni veivutuni kina. Ia kau a veivutuni ga e liu, niu sa qai kunea sa vakararawataki kemudou na ivola koya, ia ka sa dede vakalailai ga. Ko qo na ivola koya dau vakatokai tiko ko na ivola ni rarawa. The severe letter. Severe letter. E dua vei rau na ivola koya cava? Koya yali. Vakabauta tiko ni. Vinaka. Vana biu vata kina na ivola. E veisautaki iratou sara ga na. E ivola kaukauwa. Vola kaukauwa. E vola kaukauwa, ia. E sega ni vola me vaka me veivakacacani. Vakacacani. Ia na ivola koya sa tukuna sara ga ni o koya na cava levu. E? E yavalata kina o koya na vanua ra vuni tiko kina eso, koya ra tatakubi tiko ena nodra. Kei na veitalanoa, na veivakadeitaki ni cava, ni loloma. Vinaka. Tou sa mai raica, sa lako mai na, kevaka tou sa, tou lesuva tale ga vata kei na karua ni Korinica. Wase 2. 14 kei na 17. Sa lesu mai oqo Tito, sa kauta mai o koya na italanoa vinaka. Sa kauta mai o koya na italanoa vinaka oqo. Ni sa vaka cakacaka na veivakananumi ko lako yani. Io. E caka na wase 2 tikina e 14, tou wili sobu mai. Kila na veitalanoa ni soqosoqo lotu, kemudrau na wekaqu. Ni tiko kina na tamata ivalavala ca, na ibui ca, me da buica. Buica. Sa buica. E buica. E buica. E leqa tiko vei keda ni da saga me da boro e dua na keda iyaloyalo vinaka. Ena vakasama ni ka ra raica mai na cava? Na tamata. Na tamata. Ia, e ke, tou na raica kina, e dua tani iyaloyalo sara ga sa tukuna ke o koya vei ira. E? Na qaqa mai tarai keda na lagilagi mai noda, me vaka na ka tou raica, tiko Paula. E rarawa. E rarawa na Karisito. Tou na ciqoma na rarawa. Vakacegu, vakacegu. Sa lai nomudou na rarawa. Na vakacegu tale ga na muri kemudou. Okay. Kila ni kevaka tou wilika mai na Roma, e, tukuna o koya, tamata vakaloloma o yau, cei na sereki au mai na yago ni mate. Kena ibalebale ni bui. Tikina 14. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou. O koya sa tuberi keitou tiko ga ena reki, ena yaca i Karisito, ka sa vakatakila vata kei keitou ena yasana kece ga, ni sa boi vinaka na cava? Veikilai kei Karisito. Io, sa boi vinaka na kilai Karisito. A tutu. E vakasama. Tuberi keitou tiko ga ena cava? Ena reki. Qo reki tiko na gauna ni cava qo? Gauna ni rarawa. Reki tiko na gauna ni rarawa qo. Reki tiko na gauna ni dredre. Na marau dina. Vata keitou ga. Duru na gauna cava ni dau vakila kina na tali ni kakana? Keimami rau rua vakarakara mai. Gauna sara ga e lala tu kina kiti. Kei na gauna cava sa dau vakila kina o keda? Lei na talei ni bula vinaka. Na gauna sara ga sa cava? A momosi tu kina. Sa vola sara ni o tatau. Sa vola ni tatau. Ko sa na, a vola, baleta keitou sa via expire tiko na visa qo. Io. Expire tiko na visa. A oti na border. A oti, sa sivita na border. Dou tu ratou mai na bucubucu, sa waraki ratou tiko na ovisa me ratou mai veivesu, sa oti. Okay, e caka na gauna ni dredre ya, e? Tukuna o koya sega, na gauna ni o reki qo. Na Kalou e lako tiko ga vata kei au, reki tiko ga o keitou ena gauna ni cava? Baleta so na gauna da dau nanuma ni da sa mai lotu, da sa qarava na Kalou, me sa yali na cava? Yali na dredre. Yali na dredre, yali na mosi, yali na tagi, na rarawa. E veicalati tiko kei na ka tukuna iVolatabu. Tukuna o Jisu, ko via muri au, kua ni muria na lomana. Colata na kauveilatai, muri. Na mosi tiko qo. A sa qai tukuna o koya tikina e 11 qo. E boi vinaka na kilai cei? Karisito. Tikina e 15. Sa i Karisito keitou sa boi vinaka kina ena mata ni Kalou. Kena ibalebale cava na? Hei, o yau tamata ga vata kei kemudou. Donu. E? Tamata ivalavala ca. Na iboi ni valavala ca. Tukuna o koya, e dua wale ga na ka au lai boi vinaka tiko kina o yau ena mata ni Kalou. O cei? Karisito. O Karisito. Baleta e so na gauna, na bula na noda lavelaveti keda, na bula ni noda nanuma. Ni o yau sa duatani, sa kalasi duatani sara ga o yau. E? Sa totoka tu na bula. E sega, kaya kina o koya sega. Karisito keitou sa boi vinaka kina ena mata ni Kalou. Vei ira era sa vakabulai tiko, vei ira tale ga era vakarusai tiko. Tikina 16. Vei ira oqo sa boiboi veivakamatei me ra mate kina. Vei ira oqori sa boiboi veivakabulai me ra bula kina. Ia ko cei sa rawata na veika oqo? Ke ena vakasama oqo. Dua tiko ga na iboi. Gauna e ciqomi kina na loloma, kei na veivosoti, kei na vakacegu ni Kalou. Ena gauna ni dredre qo. Tukuna o koya, e boi vinaka vei ira era vakabauta, era bula kina. Vei ira era vakatitiqa, era vibiliga, e boiboi cava? E boiboi rusa. Na rusa. Na iyaloyalo qo sega ni iyaloyalo vou. Dina. Drau raica. Takoso mai na Wasa Damudamu. Ratou se toka mai sa dau bera ni ra takoso, sa muri mai na kai Ijipita. Era Isireli sa tu kina. E liu na Wasa Damudamu. Sa qai nodra sa tagi, qai lako mai na duru o, qai mai tu na kedra veimama vata kei ira na kai Ijipita. Sa lai bogi, tu na era sega ni veitorovi rawa. Mai na siga ka lai ca, bogi. E cava yaco tiko sa na dua? Buto tiko. A cava sa na qo? Rarama. E dua tiko ga na. Okay. Takoso na Wasa Damudamu. Takoso na Wasa Damudamu. Vakabulai kina o ratou na Isireli, ratou cici. O ratou na cici mai muri. O ratou davo ena loma ni Wasa Damudamu vata ga. Raici rau o Atonaija vata kei Joapi. Rau mai liliva na icabocabo ni soro, na gauna sa kilai. Sa lewa o Tevita me sa bula o Solomoni me kena isosomi. Lili o Atonaija, lako mai o Tevita, o Solomoni, tukuna sara o koya, lako mai tuba. Kaya sara o Atonaija, kerekere, me yala vei au na noqu turaga. Ni na sega ni cakava vei au e dua na ka. O iko sa bula. Rogoca mai o Joapi, cici ga mai o Joapi, mai lili o koya. Ena tutuna sa balavu, ko na horn. Lili kea o koya. Na icabocabo ni soro. Lili ga o koya, lako mai o Solomoni. E? Oi. Tuba. Tukuna sara o koya, sega, au rawa ni mate ga i ke, tukuna o koya, e dua cakava vei koya. Na vanua ga rau lili kina o koya bula, lili ka qo mate. Talanoa yani, talanoa mai, talanoa toka Jisu, ena italanoa ni rau na le rua rau lai cava? Rau lai masu. Farisi vata kei dau kumuni vakacava. Dua ga na Kalou rau lai qarava, dua ga na vanua, dua na vanua. Rau lako kina, dua na gauna. Dua e ciqomi, dua e sega ni ciqomi. Mai na kauveilatai. Rau rai ruarua rau, rau tamata ivalavala ca ruarua. Rau qara ruarua i loma, vua na iVakabula. Rau yadua ruarua na qaqa ni masu. E vakalaurai na nodrau qaqa ni masu, ena yalo rau torovi koya kina. Dua e kaya, kevaka iko Luve ni Kalou. Kena ikarua, ta qai vakadinadinataka. Ia na siga ya, bula e dua. Dua kena ikarua, mate. Mate. Ka qo yalataki vua na bula tawamudu. Ko qo, ni o lako mai ke, e mai laurai tiko. Ko na iboi vinaka qo, era boiboi veivakabulai vei ira era cava? Ko mera na bula, ko ra vakabauta. O ira ko ra sa viavia duatani ko nodra vakasama, ra vakatitiqa. Ko na iboiboi ko vakabulai kedaru, ena cava? Davo kina. Oya ko na qaqa vei Karisito, ko e talanoataki tiko. Sa qai kaya na tikina e 17. Ni keitou sa sega ni dau vakatanitaka na vosa ni Kalou me vakataki ira na lewe vuqa. Ia keitou sa vakataki ira era sa dina sara, me vaka sa mai vua na Kalou. Ena mata ni Kalou keitou sa vosa ena yaca i Karisito. Keitou raica na vosa mai tukuna tu ena yaca i Karisito. Ko era so na qasikulu vakavosavosa qori. E cava? Sega. E au lako tu ni vo mai vosa na yaca i Karisito. Na veitalanoa ko vakayacori tiko ra veiwekani. Bera ni tiko nodratou veitalanoa. Dua tale vei kemudrau veitukuna e dua na ka. Bera ni tou sa sogota na veitalanoa nikua. Au vakabauta ni tukutuku tale ga qo, da raica tiko ena vakasama ni vakacabo isoro, e? Ni lako cake na kubou ena mata ni Kalou, koya qo na ka e boica kina na Kalou na isoro me vakadonuya. Ena vakacabo isoro e vakayacori, e? Ena vakarana. Ko Paula, au vakabauta ni kauta mai na itukutuku qo mai na vale ni soro. Ena ka e dau yaco vei ira na vakacabo isoro. Ni sa vakamatei e dua na cava, manumanu. Qai kuvu cake na cava, na kena kubou. Na iboiboi ni kubou qo, koya e lako cake qo, e sa nomu isoro kina, ko vakadonui kina ena mata ni Kalou. E vei au ena vakasama qo, e mai via tinia tiko kina na tamata ni Kalou, ena vakasama ya, O Jisu, dina ga na veidredre taucoko eda lako curuma na tamata, kei na veika dredre mo nanuma tiko, o keda da mai boi vinaka wale ga ena noda bula vata kei Jisu Karisito. Baleta ni cava? O koya mai vakacabo isoro, e? Ia, au lai raica tale mada e dua na tikina ena Roma, ena kena wase 12, e? Wase 12, ena tikina e, ena tikina e vica oya, tikina e 1. O koya oqo au sa vakamamasu kina vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me imadrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. E? Au vakabauta ni ya na ka e via kaya tiko o Paula. Sa vakacabori koya me dua na isoro vei ira na tamata ena nona sotava na dredre, sotava na toqetoqe ni bula ena vanua e lako kina. Ia e dua na ka e sega vakadua ni vakasuka ena nona cakacaka, na nona vakacava. Baleta e dua na ka e biligi koya tiko mai, ka isolisoli ni Kalou, o koya oqo e kauti koya me vakaotia kina na cakacaka. Na vale, veiwekani, sa toboki keda tiko na gauna, Efeso wase 5, vakasama vata ya, o koya oqo mo dou qai vakadamurimuria na Kalou, vakataki ira na gone ni toko. Tikina e 2, ka dou ia tiko ga na ivalavala ni loloma, me vaka sa loloma tale ga na Karisito vei kemudou. Sa soli koya ena vukumudou na imadrali ka isoro vua na Kalou, me ka boi vinaka. E tou raica ka boi vinaka, sa vosa tiko kina o duru mai na vale tabu. Ke oqo tou lesu na Vakatekivu wase 8, tikina e 21, ni sa cakava o Noa na icabocabo ni soro, ni sa sobu mai o koya na walu. Ka qai kaya na vosa, na gauna sa kubou cake kina na isoro. Tikina 21, sa boica na iboi ni veivinakati. Emeni. Ko Jiova. Sa dina na ka, sa dina, sa ka ca e nanuma na loma ni tamata mai na gauna sa caura oti. Ia kau sa sega ni vakarasai vuravura tale ena vuku ni tamata. Sega tale ga ni cudruva na ka kece ga sa bula, me vaka kau sa kitaka. Emeni. Ka na boi vinaka koya lako qo, veiwekani. Noda bula me vaka na isoqosoqo lotu mai Korinica. Sega ni cakitaki rawa ni tiko na dredre, tiko na mosi ena vanua eda lako curuma. Tiko na veimataqali vakasama. Keitou sa kerekere vakamamasu na tiki ni gauna oqo. Tou kerekere. Ke rawa ni da raica na iyaloyalo da mai sarava tiko oqo me ka ni vuli vei keda, me vukei keda ena vuku ni veigauna tiko matada. Kevaka e tiko tale so na vakatataro, tiko so na gaunisala o vinakata mo vukei me leleni kina na taba ni veiqaravi oqo, 813 813, na naba ni talevoni rawa ni qiri mai kina, sega ni saumi. Se ni volavola mai ena hopechannelfiji@gmail.com. Amen. Ena vuku ni vakasama ya mai vei keitou, keitou sa vakanuinui sa kunea na nona ivakavakacegu na vosa ni Kalou. Amen. Ka na vukei kemuni tiko. Amen. Vakayadrata noda vakasama me da lialiaci ena vuku ni gauna eda bula tiko kina. Sa vakayacora na nona itavi na Hope Channel Fiji, keitou sa vakayacora na tacimuni ena dela ni teveli ni veiqaravi oqo. Sa neitou masu me vukei keda kina na Kalou. Amen. Neitou Kalou, ni vukei keimami me rawa ni keimami qaqa, vukei keimami me keimami rai vei kemuni, vukei keimami me keimami raica na talei ni veika o ni vakadavora era sa vuli kina na nomuni tamata. Vukei keimami me keimami vuli tale ga kina nikua. Kakua ni toboki keimami vakida cake. Amen. Ko na iboiboi vinaka veivakabulai vei ira eso me neimami tale ga, ka me kakua ni vakavuna na neimami na mai rusa. Amen. Vakasukai keimami na nomuni loloma, kauti keimami vata tale mai na macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen.